Henter nos digno pueblo di Aruba, awe mainta mi ta tin e privilegio pa como Minister di Labor, Energia e Integracion firma e Ministeriële Regeling, e decreto pa aumento di salario minimo. Entrante 1 di januari 2023, salario minimo ta subi cu 78 florin cu 6 cent. Di 1805 florin cu 35 cent e ta bira 1893 cu 40 cent. Si mi haci un reflexion riba e trayectoria di aumentonan di salario minimo, en bista di diferente comentario, reaccionnan cu tin, ta bon toch pa nos pueblo sa e berdad. Durante gobierno di MEP di 2001 pa 2009, salario minimo a wordo aumenta cu 431 florin. Ta ripiti, durante gobierno di MEP, su 8 aña di gobierno, el a aumenta di 2001 pa 2009 salario minimo cu 431 florin. Despues a bin gobierno di AVP, di 2009 pa 2017, gobierno di AVP den su 8 aña a aumenta salario minimo cu 134 florin. Ta ripiti, durante gobierno di AVP, gabinete Mike Eman 1 y 2, 2009 pa 2017, nan a aumenta salario minimo cu 134 florin. Como Minister di Labor di gobierno di MEP, gobierno di MEP cuminsando na 2017 y awor aki den gabinete di Evelyn Wever-Croes 2, den cuadro di nos coalicion nobo, hunto cu 4 aña cu nos tin, mi tin e privilegio di ta Minister di Labor, total di 2017 pa 2022, como Minister di Labor, nos a aumenta, e gobierno di cual mi ta forma parti di dje, di dos gabinete, nos a aumenta e salario minimo den apenas 5 aña cu 206 florin cu 6 cent. Bolbe ripiti, den 5 aña como Minister di Labor, formando parti di gabinete Wever Croes 1 y 2, nos a aumenta salario minimo cu 206 florin cu 6 cent. Obviamente, si bo haci un refleho riba futuro, e indicacion ta cu salario minimo ta bay sigui subi. Y p'esey mes nos lo bay monitor e desaroyo riba costo di bida asina cu aña habri, pasobra awor aki nos a sigui conseho di SER, unda cu SER a recomenda, unda cu tin den SER tin gobierno, gremio comercial y gremio sindical a duna un conseho pa aumenta salario minimo cu 4.3%, cu ta refleha den aumento di 78 florin 6 cent. Pero obviamente nos mester sigui monitor e desaroyo riba costo di bida pa asina e trahador cu ta gana un salario minimo no wordo perhudica, no, e wordo ampara, apoya pa ajustenan cu ta tambe nan tin derecho di pa loke ta trata impacto di costo di bida.